Jani jani buka kasuécan pangaptin déwék. Mawas nyidang mamargi antar yadnya. Yadiastun pisan. Kéto ané mumuh ring indik. Gedé koné nyidang. Gedé koné. Liu iraga ngelah. Liu masih ané patut. Kéwala makejang nak madasar menang karya. Kéwala kita masih luwih nyambat. Kéwala iraga sing dadi nyumbang déwék. Nemu mai nyatuang yadnya luwih, nyatuang yadnya luwih. Tambah sika yadnya, pujananing sastra. Lucu mawinan iraga dadi yadnya dini. Da surut-surut matur ané madan yadnya. Apa nikang yadnya? Gumaweaken sukertaning jagat. Saking tuni titiang jagi nélak matur. Nanging nénten-nénten salah. Duaning langkung Bapa mabaos. Pang pesu kena Bapa niki. Ini nyentuh gitu sama. Semua mamanten saya. Ini misalnya. Sampun, Bapa. Nika mawinan gegéson titiang nampekin Bapa. Piragi titiang Bapa mabaos. Manahan titiang wénten tamu. Sing jadi nyén. Mirib suba ja kakeneh bani déwa sing itu. Nu ada lungsuran adi ageng. Bok ada wadin makejang tu. Nyén ja patut nyama braya, Bang. Jeg serot, yén adi jeg abang ya, Bu. Sampun sami bakal titiang, Bapa. Nika kantun sané suka-suka. Anggén jagi titiang ngrahina. Sampun tiosan titiang. Pang kéto, pang kéto, Bapa nak kala yang inget mungkin. Malu. Niatin ni déwa ni duka lakon. Boleh tuni sing ada jeneng Bapa. Durung panggih titiang, Bapa. Duh. Duh, Sekar. Ibu nyalahkan Sekar. Duh, Sekar. Nak ngujang sarat gembok, sing cingak baé menunggu sebut tiangé. Emah Déwa Ratu. Emah men pianak bapa besipuk. Mula dirasa Déwa nyuwun negara. Tarepot ngujang semengan lo. Yé, ben kok metakon. Carané biasa aja. Kena jam kuda nih, Mbak. Yang makannya banten saiban, anu. Yé, Pak Gudang anaké mabanten saiban. Men mabanten gén, jelas suba manjus. Beda kan manjusnya. Mabanten lalu paénggal ngajeng. Sing mabanten, mara manjus. Wéh, Luh, Luh Sekar Déwa. Yén iraga dadi nak luh, apa buin macam? Patut bersih i luh malu, ditu mara lantas mabanten laut garis ditu iti. Betul, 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 betul. Wéh, Luh Sekar. Dija mabanten saiban biin? Tuh, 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 tuh. Sing tinggalin i luh di bucun baléné. Engko kadén suba ada banten saiban, mbok suba mabanten pisan. Yé, kéto, tuh. Jabatan sapatang. Kadén ada di jabatan sapatang. Mongko, suud mabanten. Suud nyampat maksudnya. Nah, dia nggak banten sapatang. Iya, piye kalau nyampat? Mbok suba nyampat, ya, sudah piye? Ini, adi bisa kéto nih. Nyén nawang, kena naik suba nyampat. Sing ada nang lapor aja ya. Biasanya kan yang ngelah gaé tuh, cekonya sing ngapain gaé. Jadi sing ben besik itu gaé tuh. Gaé nécén tuh. Makanya jangan ngajak. Sing kéto kok. Eh, Bang Ujo. Nyén jeliu nang nyemak gaé dosan makahan. Raket cening manyama ajak dadua. munggah ka swarga sekala panggoh bapa. Ané jani patut yatna I Déwa ngajak tanduk. Ada olih Ida Dwadas Putra masandekan ka ditu. Ané sukla-sukla ngatur Ida. Nak iraga ngelah sesuunan. Patut iraga subakti ring linggih Ida. Sampun, Bapa. Sampun sami margiang titiang sakadi niki, Bapa. Eh, cepat, ada apa tiang suba ngerti. Ibi nak sampun aturang tiang Ida Banten Saiban. Jam malu jam suba telah. Lah kéngkén, Luh? Cabloké Ida tekén parekané, jam megaran Ida jam penyangkut. Eh, sakadi nak kéto. Ané jani bapa lakar nitih ring tetelun lianné. Ané jani sing ngidang darma sing kéto. Dadang upakara ané. Duduk-duduk boleh. Ané di palinggih-palinggih dadi sembahyang malu. Nah, kalau tanggapan. Nggih, Bapa. Oh, kéto. Munggah-munggah nyangga kok. Kenyepen, mau ngaturang. Tiang masih kenal aja Betara né malinggih ditu. Wéh, sing dadi nak kéto, Luh. Ané sing tawang, i bapa patut takonang. Apa manut tekén ané aturang? Ento nak patut plajahin uling jani. Mai, Luh. Lebungné. Luung, luung masih. Pasti ngundang beli dah lu. Beli, titiang nyondang Ida Dwagus Putra. Beli kadén suba biasa, ya, kok pasti. Wéh, nak ati jak suba biasa kéto. Nak ngundang Ida Dwagung Cil, nah, dia. Coba, coba. Ayo, ada kopi. Jeg setata ngrepotin gelah, yén gelah mamita wewidangan, dongé parekan ngajak tanduk. Boya sapunika, Prabu. Sakéwanten, druénang kakirangan titiang. Puniki kawéntenan ring padukuhan, nénten sakadi ring puri. Sing ja tutul, pamekas bakti dulu, saja ngeting tuas. Nah, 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 nah. Ayo, Bu. Apa né? Apa né? Kami nak naik cicing, Sang. Li, jangan apa sih, kopi? Saja, Li. Coba makan dulu. Wih, tumbén gelah ngrasang kopi duka. Ratu Basa, sampunang coba déwa sapuniki. Titiang sampun uning ring puri wedange dahat luih. Akeh panjero sane nyemak. Yening mriki wantah titiang kemawon sane ngaturang ayah. Dumugi Cokor Dewa nenten waluh. Sing ja kéto, Luh. Rasan kopi kadi rasa sing misan kadi kane ngaturang. Aduh, keponakanku. Mana gulanya? Cokor Dewa. Jadma dosa. Tambet. Tan uning tekén tata krama. Ratu Agung, malih pidan Cokor I Déwa pacang mulih? Luh, yén uli seker, gelah ngilanturin tuah tigang rahina. Ané jani, suba pitung dina gelah. Apang tusing adi sungkan gelah. Buin mani semeng gelah bakal muang. Sapunapi, Agung? Bénjang semeng. Luh, ento nak mara pangrencana. Sangkaning sayang-sayang banget pamargin gelah. Ngenehang disubané gelah di puri. Yén kadi masoda wénten ané setata ngiring rahayu. Ratu Agung. Boya ké ring puri akéh wénten pangayah. Pan jero sané masoda. Napi malih wénten karya. Luh, yén unduk pangayah bajang-bajang di puri saja liu. Yén dirgamayang, padi ibu ngancai, warnanyané barak, ngrembayang gedang lemak. Nanging tuara ada ané madué. Kayun gelah. Luh, ibu ngancani, isikan kamu ané kayun gelah. Yadiastun ia sing mentik ia di alas. Bunganyané miik ngaluk. Dumadak bunnyané olas, lilit itingan kayu. Tuah ento ané ada di kayun gelah. Layu, layu, layu. Kena Ida Déwa ngresepang wecanan Ida Déwa Agung Putra. Uling di sledét Ida Déwa né, uling di geridik keneh Ida Déwa né suba kena. Luar biasa. Ida Déwa Agung Putra ngarsang niki Cokor I Déwa. Mangda ngiring di pamargin Ida Déwa. Kéngkén Ida Déwa. Bapa, yén sampun kapan nika, duk kapan titiang pacang pulang? Mun kéto galang kena tiap tongos. Jero becak Ratu. Panyeroan duwé sampun siaga ngiring pamargin sarwa Cokor I Déwa. Ngiring, ngiring esok. Ngiring, ngiring sapunapi kayun Cokor I Déwa mangda kacan. Apa? Papan pesan apa? Iluh Karuni bakal ngiring gelah mawali. Nangkengin inilah pinaka rahim. Ini suba kéweh ané dadi kasuba gelah nyandang bajang. Ada nang nitih kalarang terus kawan. Yén bang, dalem piada. Yén sing bang, belik iraga juga tresnan jana kadane. Yén bapa nyuang kedidong benar. Gak benar itu, kakek. Apa? Itu. Gak benar. Mapan bénjang semeng pamargin Cokor I Déwa. Yang jadi nada. Yang pokoknya sampai matur pakai niat. Ini juga lagu juga. Loh, pasti biin ngaba kopi. Pasti biin ngaba kopi, ya? Kopi né? Banten né, banten. Iya, iya, iya. Aduh. Sing ada jaja nih, kok. Oh, ada jaja nih, ada jaja nih. Ada putih kuning, manca warna, selem, jangan cengkal tadi. Kadén ada si buka kalau. Segan kan tadi aja. Oke. Ané lanang cak sebet né, boleh. Oh. Bin mani raga ka gumi. Hah? Lo. Sujatiné lo. Bang itu apa? Sebet kena penyakit. Bin mani. Sing betul. Sebet kena beli. Main jak nganten lo. Nak ngeling mata apa sih, ya? Begitu. Kénkén, kénkén. Bin mani beli kal mawali ka puri kéto. Oh, no. Mimih Déwa Ratu. Kadén nak jani, ya. Sing, bin yang répot to. Répot gitu lah. Wéh, tawang beli ngajo saja dagang kopi, ya. Kalau sebenarnya agak sih masih sing yang pulas kéné-kéné, néné. Wah, sing cocok anu kenah, Bu. Kéné sing kenah, ha? Ya, ini lah. Sing, ci suka murid kéto. Udah ci mau undang. Iya, ci mau undang, ci. Gumul.